بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. رفع اليدين في القنوت. ДӀаяханчу дарсехь вай элира къунут дешар, цуьнан дерг. ХӀинца и къунут, и доӀа дечу хенахь, ламаз тӀехь доӀа деш, ши куьг айдар. ТӀаккха имам АвзаӀис а, иштта Ӏеламнаха цхьана тобано а, тӀаккха имам Зухричо а, цара Рамадан баттахь къунут доьшучу хенахь, Махьди олу-кх вай наха, вайцунах Махьди доьшуш, куьйгаш айдеш ца хилла аьлла, куьйгаш айда ца деза аьлла цара. ТӀаккха кхиболу Ӏеламнаха аьлла, уьш дукхахберш бу, дукхахболу Ӏеламнаха куьйгаш айдар иза суннат ду аьлла. ХӀунда аьлча, لأن الأصل في الدعاء رفع اليدين. ХӀунда аьлча бух доӀа дарангахь болуш болу бух хӀун бу? ДоӀа дарангахь болуш болу бух хӀун бу? Иза ши куьг айдар ду. ДоӀа деш ши куьг айдар, иза цуьнан бух бу. ТӀаккха цхьаболу фукъахаша цунна оцу тӀе къияс дина, иза Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьацца бала боьссинчохь иштта доӀа дечу хенахь куьйгаш айдина, дина долуш долчу доӀан тӀе къияс дина, цуьнах тера ду иза, иштта ши куьг айдар суннат ду иза аьлла. Ткъа имам Ахьмаде хаьттинчу хенахь ши куьг айдийр дуй аьлла, ши куьг айдийр ду аьлла цо. ТӀаккха иштта Абу Давуда боху, Ахьмад хезира шена, цуьнга хаьттинчу хенахь ши куьг айдийр дуй аьлла, хӀаъ, иштта ши куьг айдар дукха деза шена аьлла. ТӀаккха Абу Давуда ша а дуьйцу, имам Ахьмад гира шена ши куьг айдеш къунут дечу хенахь аьлла. Цундела доӀа дечу хенахь, муьлхха доӀа деш ши куьг айдар иза бух болуш ду. Амма фард ламаз дина ваьллачу хенахь ши куьг айдина доӀа дар иза деана дац суннатехь я сахьабашкара. والله أعلم. Цул тӀаьхьа, هل يجوز مسح الوجه باليدين بعد الدعاء؟ И ши куьг бат тӀе хьакха мегий, шен ши куьг юьхь тӀе хьакха мегий, доӀа дина ваьлча? وأما مسح الوجه باليدين بعد الفراغ من دعاء فلم يثبت فيه حديث عن النبي صلى الله عليه وسلم ولم يصح عن الصحابة. Делахь ши куьг бетах хьакхар доӀа дина ваьллачул тӀаьхьа иза Элчангара, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь сецна дац иза, я сахьабашкара сецна дац иза, я къунут дечу хенахь а, я вуьшта доӀа дечу хенахь а, ламаз тӀехь а, ламаз тӀехь доцчохь а. ТӀаккха цхьаболчу наха, иштта массо а иштта Ӏелам нах болчу, дин девзаш болчу наха Ӏадат лаьцна лелош ду иза. Иза гӀалатло ю боху кхо. Шайх Сулайман бин Насир Ӏалван иза гӀалатло ю. ТӀаккха цхьаболчара Ӏадат лаьцна боху цо, суннат ламазаш дина мел болу куьйгаш, доӀа дина а доцуш куьйгаш бетах хьоькхуш. Иза дуьххьарлерчара ирчох ду иза боху. ХӀунда доӀа а дина куьйгаш хьакхар-м ша дара, доӀа дина доцуш, цхьа иштта суннат ламаз дина ваьлла, иштта ши куьг бетах хьекхар. Иза а кхин а ирчох ду боху цо иза. ТӀаккха суннатта бетах куьйгаш хьакхар, ламаз тӀехь, ламаз доцчохь а бетах ши куьг бетах хьакхар дитар, иза суннатехь ду боху цо. ТӀаккха Абу Давудас аьлла, Абу Давудас далийна, шен оцу масаилаш чохь, سمعت أحمد سئل عن الرجل يمسح وجهه بيديه إذا فرغ. ТӀаккха Ахьмаде хаьттира боху цхьа стага, ша доӀа дина ваьлча ши куьг бетах хьокху аьлча, имам Ахьмада элира: لم أسمع به, шена хезна дац цунах. وقال, цхьаьзза аьлла, юха кхечанхьа аьлла цо: لم أسمع فيه بشيء, шена цу хьокъехь хӀума деана хезна дац цо. Ахьмада ца хьокхара аьлла Абу Давудас боху, имам Ахьмада ши куьг бетах хьокхуш ца гина шена. Цундела имам Ахьмада шена гина дац боху ду, суннатехь шена девзаш дац иза боху ду цо, суннат хилар ши куьг бетах хьакхар деана. ТӀаккха имам Маликига, Дала къинхетам бойла цунах, имам Маликига хаьттина хиллера боху, ши куьг бетах хьакхар. Цо инкарло йира боху цунна, шена а хууш дац цунах деана хӀума аьлла. وقال الحافظ البيهقي, аьлла, Дала къинхетам бойла цунах, шена а ца хаьа аьлла цо, цхьа а хӀума ца девза шена салафашкара, оцу къунут доӀа даргахьа а, цхьаболчаьргара иза деанехьа а, цхьаболчаьргара дуьйцуш делахь а, ламаза тӀехь доцуш доӀа дар. Иштта Ӏелимнаха хьахдина цунах дерг, хӀара вай жайна, АллахӀ къинхетамца дӀадели, тахӀажжуд ламаз витранах дар, цу тӀе доӀа дар, цуьнан еза йолуш йолу хан вай йийцира. Некъ сийлахь волчу АллахӀа вай дуьйцуш долчуьнца Ӏамал ян ийман, тавфикъ лойла вайна. Некъ сийлахь волчу АллахӀа шен дуьхьа, шен буьйсанаш денъеш болуш болу шен дикачу лайшах дойла вай. والحمد لله رب